Belai kheno khairokma singsa tei bwkha khamjaknai koktwma. Bohokni bagwi kheto khlai thani bo baithangni kheto bono langma chonani nangkha. Dokchiba umorni hukbar khlainai patimung Teliamura thana amchaini Lembusora amchaio patimung srang salo. Patimaro sawi sawi mankha, kubun saloni hai srang salo bo haino huk khlai kheto khlaiwi chajaknai Khukon Malakar hukbar khlainani bagwi baithangni kheto o thangmani. Srang salo achomsa pherang kokha watwi kotor phaikha, abo bai kiri laiwi kheto o samung khai tongnai rok yang ayang kharla bilai wnglaikha. Achomsa Khukon Malakarni sakao pherang kokma bai kheto o kwlai thangkha. Nuknairok logi logino khosawi Khukon Malakarno Teliamura sakham nogo twlangwi thangkhe barjao tongnai sak nainai bono thwikha hinwi saklai rwkha. O patimung bai amchaio belai kheno kha khamani mwnak buar sibchajak. Koktwma swimani jora twi mang kwthwi Teliamura sakham nogono kwlaijak. Saimanmani jora twi mang kwthwi postmortem ni yagulo nukhungni yago yapharjaknai. শরীরও ঠান্ডা পড়ছে। কোন সময়? বাবা কাজ করতে গেছিল, বন বানতে। ঘন্টা, ঘন্টা খানেক আগে। নাম কি ওনার? বাবার নাম খোকন মালাকার। আপনার কি হয়? বাবা। হ্যাঁ? বাবা। আপনার নাম কি? আমার নাম ফুটন মালাকার। হসপিটাল আনতে বলতে কি হয়েছে? হ্যাঁ? হসপিটাল আনতে বলতে কি হয়েছে? হাসপাতালে যে সময় আনছেন, ডাক্তার কি বলছে? মারা গেছে।